Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Ema na'in 17 mate kauza husi esplozaun iha noroeste Síria. Tuir informasaun husi grupu resgate no moradór lokál katak, ema hirak ne'ebé mate kauza husi esplozaun ne'ebé akontese iha sentru Jisr al-Shugur, Síria, ne'ebé kontrolada husi rebelde noroeste Síria. Edifísiu rezidensiál barak mak hetan estragus husi konsekuénsia esplozaun iha provínsia Idlib, besik estrada boot entre sidade kosteira Latakia no sidade Alepo. Ahmad Azizi, nu'udar xefe defeza sivíl iha sidade ne'e, halo estimasaun katak iha posibilidade númeru vítima sei aumenta kauza husi esplozaun deskoñesida ne'e. Xefe defeza sivíl ne'e akresenta katak pelumenus na'in 27 mak mate, no sidadaun sivíl barak mak hetan kanek. Provínsia no área iha norte Síria, últimu apoiu rebelde remanesente haree hanesan eskala ba atake aviaun funu rusu no husi ezérsitu síriu, maske zona ne'e hetan protesaun husi akordu zona dezeskalada ne'ebé lidera husi Rúsia, Iraun no Turkia. Iha semana ikus ne'e, Jisr al-Shugur konsidera hanesan fatin bombardeiu entre forsa área ho ezérsitu síriu. Ema na'in 11 mate no na'in ualu kanek hafoin akontese atake suisida ba edifísiu governu iha Kabul, Afeganistaun. Atake armada ho arma, granada, inklui kazaku bomba suisida hodi invade edifísiu governu ho andár 18 iha kapitál Afeganistaun, Kabul, iha loron 18 fulan ne'e, hodi rezulta ema na'in 10 mate no sidadaun sivíl na'in ualu hetan kanek. Atake ba edifísiu Ministériu Komunikasaun no Teknolojia Informasaun akontese por volta meiudia no termina hafoin troka tiru ho esplozaun durante oras 5 nia laran. Tuir informasaun husi Ministériu Interiór Afeganistaun katak, entre vítima na'in 11 ne'ebé mate, na'in haat sidadaun sivíl, na'in tolu husi membru forsa seguransa Afeganistaun no atake na'in ida. Hafoin akontesimentu ne'e, membru ida husi ekipa Ministériu Komunikasaun no Teknolojia Informasaun relata kronolojia esplozaun no tiroteiu ne'ebé akontese. ما در دفاتر خود بودیم و زمانی که انفجار صورت گرفت، در دفاتر خود بودیم. Ami iha hela ami-nia eskritóriu, bainhira esplozaun ne'e akontese. Ida ne'ebé forte tebes tanba ne'e obrigatoriamente mai subar iha kada andár. Ha'u sei bele rona esplozaun no tiru ne'ebé kontinua tarutu, enkuantu ha'u iha hela kuartu ne'ebé seguru. در منزل دفتر سیوروم است و بعداً دیگه انفجارهای پیهم دوامدار بود، فایرها و شلیک‌ها بی اندازه زیاد بود. Forsa Espesiál Afeganistaun evakua kuaze na'in 2000 husi edifísiu Ministériu Komunikasaun no Teknolojia Informasaun. Seidauk iha grupu ruma mak deklara hodi responsabiliza ba asidente refere, enkuantu grupu Taliban nega katak la envolve iha atake ne'e. Ema na'in 10 mate kauza husi udan no inundasaun ne'ebé akontese iha Áfrika do Sul. Relasiona ho akontesimentu ne'e obriga ekipa resgate ke'e prédiu ne'ebé monu no rahun iha tasi-ibun iha parte Áfrika do Sul nian, tanba rezulta ema na'in 60 mate. Tuir informasaun ne'ebé iha, kauza husi akontesimentu ne'e tanba udan boot no inundasaun hodi halo deslizamentu ba rai. Ho akontesimentu ne'e, Prezidente Áfrika do Sul, Cyril Ramaphosa, halo vizita ba komunidade hirak ne'ebé mak afetadu ba dezastre naturais iha KwaZulu-Natal, no nia promete ba sobrevivente sira katak nia sei garantia komunidade hirak ne'e nia nesesidade. We will give you as much support. Ami sei fó apoiu ne'ebé másimu no posivel ba imi. Ami sei sertifika katak ami sei atende hotu imi-nia nesesidade ba iha nivel hotu, iha provínsia, lokál no nasionál. Levels, provincial, local, as well as national level. Aleinde ne'e, ema 100 resin mós desloka, prinsipalmente iha sidade portuária Durban, pertense ba provínsia KwaZulu-Natal. Imajen televizaun lokaliza hatudu komunidade nia hela fatin barak mak hetan estragus husi kauza rai-halai. Enkuantu iha semana kotuk, udan no anin boot halo prédiu igreja monu, hodi rezulta ema na'in 13 mate bainhira partisipa selebrasaun Páskua. Ema na'in 13 mate no na'in haat kanek hafoin akontese tiroteiu iha estadu Veracruz, Méxiku. Mane armadu deskoñesidu oho ema na'in 13 ne'ebé kompostu husi mane na'in hitu, feto na'in lima no labarik ida, bainhira partisipa festa família ne'ebé realiza iha bar ne'ebé lokaliza iha sidade Minatitlán, estadu Veracruz, kosta Golfu Méxiku. Portavós governu Veracruz informa katak tiroteiu mortál ne'e akontese bainhira agresór deskoñesidu ne'e buka hela mane ida iha bar laran ne'ebé identifikadu nu'udar proprietáriu bar refere. Portavós ne'e afirma katak motivu husi atake ne'e seidauk klaru, maibé tuir publikasaun husi xefe seguransa iha Twitter hateten, hahú ona halo operasaun hodi buka tuir agresór deskoñesidu ne'e hodi responsabiliza ba asasinatu ne'e. Kazu ne'e konsidera hanesan asasinatu ne'ebé aat liu iha Méxiku dezde Prezidente Andrés Manuel López Obrador asume kargu nu'udar xefe Estadu iha dezembru tinan kotuk. Estadu Veracruz ne'e riku ba petróleu konsidera hanesan sentru ba violénsia entre gangues, kartel droga no eskándalu korrupsaun polítika ne'ebé buras durante tinan barak nia laran. Ema na'in 10 mate no 20 kanek hafoin prédiu igreja ida iha Áfrika do Sul monu kauza husi udan no anin boot. Tuir informasaun husi servisu emerjénsia katak kolapsu ne'e akontese iha provínsia Sudeste Áfrika Sul, bainhira sarani sira partisipa hela misa Páskua. Parte servisu emerjénsia akresenta mós insidente ne'e akontese hafoin udan no anin boot durante loron hirak nia laran. Portavós servisu emerjénsia médika sidade KwaZulu-Natal, Robert McKenzie, katak asidente ne'e rezulta ema 13 mate no kuaze ema 29 kanek. Ema hirak ne'ebé kanek grave no kanek kaman transporta ona ba ospitál hodi hetan tratamentu médiku. Portavós servisu emerjénsia médika ne'e mós informa tan katak parte kompetente seidauk iha serteza absoluta kona-ba kolapsu ne'e tanba sei hein hela prosesu investigasaun husi polísia. Imajen ne'ebé parte servisu emerjénsia públika iha pájina Twitter hatudu tijolu no materiál ne'ebé hetan estragus espalla iha igreja laran, inklui kanu no materiál balun tabele hela iha parede lolon. Ema 11 mate no prédiu barak hetan estragus hafoin akontese rai-nakdoko ho magnitude 6.3 iha Filipina. Enkuantu iha Méxiku, rai-nakdoko ho magnitude 5.3 halo ema barak halai sai husi eskritóriu. Tuir informasaun husi peskiza jeolójika Estadus Unidus hateten, akontese rai-nakdoko ho magnitude 6.3 iha sidade Porac, rejiaun sentrál Filipina, hodi rezulta ema na'in 11 mate, no estragus mós fasilidade públika no privada balun. Enkuantu testemuña balun informa katak rai-nakdoko ne'e halo ema barak iha kapitál Manila abandona eskritóriu hodi evakua ba fatin seguru. Oras ne'e daudaun ekipa resgate atua hela situasaun ne'e hodi buka tuir sobrevivente balun ne'ebé deskonfia sei prezu tanba mosu kolapsu husi prédiu boot sira. Yung destruction ng buildings, malaki po yung damage sa building. Mosu danu boot iha prédiu sira-ne'e, no naturalmente hamosu kolapsu. Entaun ami haruka ona ekipa resgate hodi asegura situasaun. Operasaun resgate kontinua la'o, no ami espera katak ami bele ezerse ami-nia esforsu hotu, no ita reza atu bele hetan tan sobrevivente seluk. Po ang rescue operations and we hope to exert all efforts and we'll pray that sana makahanap pa kami ng survivors. Sir, we are still in search. Rai-nakdoko ne'e atinje kuaze kilómetru 60 iha noroeste Manila, ho nia profundidade kilómetru 40. Relatóriu inisiál husi jeolójika Estadus Unidus informa katak magnitude husi rai-nakdoko ne'e atinje 6.4, maibé tun lalais de'it. Enkuantu iha Méxiku, tuir dadus ne'ebé rejistu husi Servisu Nasionál Sismolojia hateten, akontese rai-nakdoko ho magnitude 5.7, hodi halo ema hotu abandona hela fatin hodi evakua ba fatin seguru. Servisu Sismolójiku Méxiku hateten magnitude husi rai-nakdoko ne'e konsidera hanesan leitura preliminár. Forsa aliadu Líbia kontinua halo atake ofensiva kontra komandante militár Khalifa Haftar iha Tripoli Sul. Konfrontu ne'ebé akontese iha área Líbia de Al-Kela iha loron 20 fulan ne'e, iha kapitál sul, bainhira forsa aliadu administrasaun Líbia ne'ebé hetan rekoñesimentu internasionalmente, kontinua halo kontra-atake ofensiva hasoru komandante militár Khalifa Haftar. Iha semana kotuk, Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump ko'alia ho Haftar via telefone hateten katak Washington sei inisia ofensiva kontra Tripoli. Divulgasaun konvokasaun no deklarasaun ida husi Estadus Unidus Amérika rekoñese papél signifikativu husi Field Marshal Haftar hodi kombate terrorizmu no garante rekursu petrolíferas Líbia, no impulsu partidáriu ba komandante Khalifa Haftar ne'ebé sai furiozu ba sira-nia oponentes. Maske forsa Ezérsitu Nasionál Líbia ne'ebé lidera husi Khalifa Haftar kontinua halo ofensiva, maibé la konsege harahun defeza forsa sul aliada administrasaun Líbia ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Líbia tanba hetan apoiu husi ONU, Estadus Unidus Amérika, inklui nasaun seluk. Polísia Xipre realiza buska intensiva hodi investiga kazu asasinatu ba sidadaun Filipina na'in-rua ne'ebé lakon iha tinan 2018. Autoridade Xipre realiza buska intensiva hodi investiga autór ba kazu asasinatu ba mate-isin husi feto na'in-rua ne'ebé soe iha kampu minas, inklui halo investigasaun hodi hatene paradeiru husi labarik ho tinan 6 ne'ebé to'o agora seidauk hetan. Έχει ασφαλιστεί ο χώρος, δεν επιτρέπεται σε κανέναν να Área hotu protejida no la autoriza ema ruma atu halo operasaun, ho nune'e ami uza de'it dispozitivu ba rastreamentu no robó iha rai-kuak nia sorin ho metru 1. Maibé ami halo hale'u kuaze metru 130 hodi buka. Deskobrimentu ohin kontinua nafatin. Iha área lagoa iha Esliatus no mós área ne'e. No aban ami uza robó hodi kontinua buka iha área Esliatus. Situasaun ne'e avalia ona. Iha parte balun iha ne'ebé mak krítika iha ne'ebé ami sei kontinua buka tuir no maneira hanesan no sei kontinua buka ho ekipamentus mekániku. Τις επόμενες μέρες με μηχανικά μέσα. Αυτά για την περιοχή του Vítima asasinada hirak ne'e deskobre iha semana kotuk kuaze kilómetru 30 husi oeste kapitál Nikosia. Husi investigasaun inisiál deskobre katak vítima na'in-rua ne'e ho nasionalidade Filipina ne'ebé halo servisu iha nasaun ne'e. Vítima dahuluk ho tinan 39 ne'ebé lakon ho nia oan ne'ebé sei tinan 6 dezde fulan Maiu tinan 2018, no vítima daruak, joven ida ho tinan 28 ne'ebé deklara katak lakon mós husi tinan kotuk. Relasiona ho kazu ne'e, polísia Xipre detein ona ofisiál militár ida ho tinan 35 ne'ebé deskonfia nu'udar autór asasinatu. Iha prosesu judisiál, polísia hateten katak ofisiál militár ne'e nu'udar suspeitu tanba iha relasaun domin online ho vítima. Papa Francisco husu ba polítiku na'in sira iha mundu tomak atu evita korrida armamentista foun ne'ebé komesa buras. Iha bensaun Urbi et Orbi, Santu Padre Papa Francisco hato'o mensajen ba mundu tomak, husu ba polítiku na'in sira atu evita korrida armamentista foun ne'ebé komesa buras, no husu atu bele simu refujiadu sira ne'ebé la'o tan hamlaha no violasaun direitus umanus. Lia hirak ne'e Santu Padre hato'o iha varanda sentrál Bazílika São Pedro, Vatikanu, hanesan fatin ida ne'ebé nia hamriik ba hafoin simu pose iha fulan Marsu tinan 2013, nu'udar pontífise, hodi apela atu harii pás iha área ne'ebé nakonu ho konflitu. Pontífise ne'e husu liuliu ba polítiku na'in sira iha nasaun tolu hanesan Líbia, Síria no Venezuela atu harii solusaun pasífika no evita korrida armamentista ne'ebé buras iha nasaun hirak ne'e. Davanti alle tante sofferenze del nostro tempo, il Signore della vita non ci trovi freddi. Antes mosu sofrimentu barak iha ita-nia tempu, ha'u fiar katak Na'i halo mai ita ponte la'ós moru. Ba sira ne'ebé halo pás mai ita atu bele hakotu arma nia lian, tantu iha kampu konflitu no mós iha sidade. Inspira mós líder sira iha nasaun hirak ne'e atu bele hakotu korrida armamentista no arma problemátika, espesialmente ba nasaun sira ne'ebé ekonomikamente avansadu. Hein katak Kristu resusitadu bele loke dalan ba tun ba. Loke ita-nia fuan ho laran ba nesesidade desfavoresida, ba vulneravel, ba kiak sira, ba dezempregu sira, ba marjinalizadu sira, no mós ba sira ne'ebé tuku odamatan hodi husu paun, abrigu no konfisaun. La nostra porta in cerca di pane, di un rifugio e del riconoscimento della sua dignità. Papa defende migrante sai hanesan karakterístika fundamentál husi nia pontifikadu, hodi deskobre polítiku na'in sira hanesan Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump no Ministru Interiór Itália Matteo Salvini, ne'ebé lidera partidu anti-migrante hodi taka portu sira iha Itália. Iha biban ne'e Papa husu ba nasaun sira ne'ebé nakonu ho konflitu atu harii pás no justisa tuir esperansa lejítima ba povu ho liberdade no husu atu halo diálogu hodi hakotu kombate. Prezidente Palestina partisipa Simeira Liga Árabe iha Cairo, Ejitu, hodi diskute kona-ba akordu pás entre Palestina ho Israel. Prezidente Palestina Mahmoud Abbas hamutuk ho Ministru Negósiu Estranjeiru nasaun árabe realiza konferénsia ida iha Ejitu hodi halo diskusaun kona-ba prosesu implementasaun pás entre Palestina ho Israel. صفقة العصر ما هي؟ بعد أن Sira muda tiha ona sira-nia embaixada Amérika ba iha Jerusalém. No mós sira-nia konselleiru Amérika ne'ebé iha ona Jerusalém dezde tinan 2008 iha sékulu 19. Sira-nia embaixada mós hateten katak rai ne'ebé mak sira okupa ba iha tinan 1967, la'ós rai ne'ebé mak sira hela ba. Entaun saida mak ida-ne'e? Israel bele halo buat ne'ebé mak sira hakarak. Ne'e amerikanu nia liafuan. Ita ko'alia kona-ba embaixadór amerikanu iha Jerusalém, David Friedman. صار في القدس، هلا في القدس. Abbas akresenta katak nia sei diskute kestaun xave tolu ne'ebé iha ligasaun ho Israel, Estadus Unidus no Hamas. الإخوة الأعزاء، لدينا ثلاثة مواضيع. Ha'u fó obrigadu ba ha'u-nia amigu sira ba loron ohin ne'e. Ami iha kestaun tolu ne'ebé mak hakarak hato'o ba imi. Kestaun primeiru mak relasiona ho ita-nia relasaun ho Israel. No segundu mak relasaun ho Estadus Unidus Amérika, nasaun nia problema. Terseiru mak problema interna ne'ebé importante tebes. Ne'e mak ita-nia relasaun ho Hamas. No oinsá ita-nia atitude agora no akontesimentu iha pasadu ne'ebé labele taka ho maneira oioin. إلى مستوى لا يمكن أبدا السكوت عليه. Líder palestinu ne'e mós denunsia Estadus Unidus Amérika ne'ebé muda embaixada husi Tel Aviv, kapitál Israel, ba Jerusalém, ne'ebé Prezidente Estadus Unidus Donald Trump rekoñese nu'udar kapitál Israel. Iha simeira ne'e, Adjuntu Sekretáriu-Jerál Liga Árabe Hossein Zaki hateten, países árabes la aseita tipu akordu pás ne'ebé lidera husi Estadus Unidus, tanba akordu ne'e sei la alkansa pás permanente iha Médiu Oriente, bainhira seidauk responde ba preokupasaun ne'ebé hato'o husi povu Palestina. Estadus Unidus Amérika planeia atu hapara importasaun petróleu husi Iraun. Estadus Unidus Amérika iha loron 22 fulan ne'e prepara hela atu anunsia ba importadór petróleu hotu husi Iraun tenke hapara sira-nia atividade importasaun ka sujeita sansaun Estadus Unidus Amérika. Iha fulan Novembru tinan kotuk, Estadus Unidus Amérika determina fila fali sansaun ba esportasaun petróleu husi Iraun, hafoin Prezidente Donald Trump retira unilateralmente husi akordu nukleár tinan 2015 entre Iraun ho nasaun potensiál mundiál neen seluk. Iha sansaun ne'e, Washington fó presaun ba Iraun hodi limita nia programa nukleár no hapara apoiu proxies militante iha Médiu Oriente. All U.S. nuclear-related sanctions will be in full force by early November. They will be in full. Sansaun nukleár EUA hotu sei iha plenu vigór iha inísiu fulan Novembru. No sira sei iha plenu vigór. Hafoin ida-ne'e, EUA sei buka sansaun adisionál difisil liu antes ne'e, hodi inklui ka enserra konduta maligna ka hahalok aat hotu husi Iraun. Kualkér indivíduu ka entidade ne'ebé la kumpre sansaun ne'e sei enfrenta konsekuénsia grave. Ha'u husu ba membru Konsellu Seguransa hotu ne'ebé servisu ho EUA hodi garante katak rejime iranianu muda nia komportamentu no nunka hetan bomba nukleár ida. To ensure the Iranian regime changes its behavior and never acquires a nuclear bomb. Husi sansaun ne'e, Washington mós fó perdaun ba nasaun ekonomia ualu ne'ebé redús sira-nia kompras petróleu Iraun, no permite nasaun hirak ne'e kontinua sosa petróleu sein sansaun husi Estadus Unidus durante fulan neen tan. Sansaun hirak ne'e mak hanesan Xina, Índia, Japaun, Koreia do Sul, Taiwan, Turkia, inklui Itália no Grésia. Tuir kolunista Josh Rogin, ne'ebé sita mós funsionáriu Departamentu Estadu na'in-rua, ne'ebé la temi naran katak, Sekretáriu Estadu Estadus Unidus Amérika, Mike Pompeo, sei anunsia katak hahú loron 2 fulan Maiu tinan ne'e, Estadus Unidus sei la konsidera tan sansaun ba kualkér nasaun ne'ebé importa petróleu husi Iraun. Maske nune'e, Reuters la konsege verifika relatóriu ne'e ho forma independente, tanba portavós Departamentu Estadus Unidus lakohi fó komentáriu. Entretantu, tuir observasaun ne'ebé hato'o husi portavós Prezidénsia Turkia, Ibrahim Kalin, hateten katak, Turkia hein katak Estadus Unidus Amérika sei estende izensaun ne'e hodi fó permisaun ba Ankara atu kontinua sosa petróleu Iraun, sein viola sansaun husi Estadus Unidus. Kalin informa ba jornalista sira iha Washington katak, Turkia la apoiu polítika sansaun Estadus Unidus Amérika hasoru Iraun, tanba asaun ne'e sei la fó benefísiu ba nasaun seluk. Maske nune'e, Washington kontinua halo kampaña másima presaun ekonómika ba Iraun no liuhusi sansaun ho objetivu atu hapara esportasaun petróleu Iraun hodi impede fonte prinsipál rejeita Teerán. Relasiona ho sansaun ne'e, tuir dadus husi Refinitiv Eikon no empreza rua ne'ebé halo kálkulu ba esportasaun hateten, esportasaun Iraun iha fulan Abríl tinan ne'e iha hela barris média millaun 1 kada loron. Autoridade Imigrasaun Méxiku detein grupu imigrantes husi Amérika Sentrál ne'ebé lakohi deporta ba nasaun orijen. Polísia no Autoridade Imigrasaun Méxiku detein grupu imigrante ne'ebé hela iha estrada Méxiku do Sul, tanba migrante hirak ne'e rejeita atu deporta ba sira-nia nasaun. Entre ema hirak ne'ebé polísia detein maioria feto no labarik ne'ebé mai husi Amérika Sentrál, tanba funu sivíl ne'ebé akontese iha rejiaun refere. Migrante balun husi Honduras lamenta ho atitude ne'ebé halo husi autoridade Méxiku. Permítanos llegar en paz. Husi ami la'o ho dame. Iha funu ami ho oan sofre atu hetan futuru ne'ebé di'ak. La justu bainhira hakotu ami-nia liras, ida-ne'e la justu. Justo que nos corten las alas. No es justo. No tienen motivos para detener. Sira la iha baze ida atu detein ami. Ami hakarak pás, ami hakarak servisu. Tanba ne'e mak ami mai iha ne'e. Ami husi Honduras, tanba Honduras la iha buat ida. Venimos para acá de Honduras porque en Honduras no hay nada. Relasiona ho situasaun ne'e, grupu direitus umanus ne'ebé servisu hamutuk ho migrante hateten, sira sei halo dokumentasaun ba atuasaun polísia hodi korresponde ba direitus umanus. Estamos documentando, nosotros no somos para quién decirle ahorita. Ami sei halo dokumentasaun, ami iha ne'e la'ós atu fó-hatene ba autoridade kompetente atu labele halo sira-nia servisu. Maibé ami halo dokumentasaun servisu ne'e bazeia ba direitus umanus. Hafoin investigasaun remata, ami sei publika ami-nia rezultadu. Así lo determina la investigación, nos vamos a pronunciar al Hafoin presaun husi Washington ne'ebé akuza Méxiku halo detensaun irregulár ba migrantes, autoridade Méxiku hahú halo tratamentu dignu ba migrante husi Amérika Sentrál ne'ebé hela iha kampamentu ne'ebé la favoravel. Iha fulan Dezembru tinan kotuk, Prezidente Méxiku Andrés Manuel López Obrador iha nia kompromisu eleitorál promete katak sei halo tratamentu di'ak liután ba migrante husi Sentru Amerikanu. Nune'e iha fulan Janeiru tinan ne'e, governu eskerdista ne'ebé emite vistu umanitáriu hodi permite asesu legál ba migrante atu hetan servisu no iha direitu atu halo viajen ba Estadus Unidus. Maibé tuir dadus husi governu Méxiku katak iha fulan Fevereiru tinan ne'e, Méxiku suspende polítika distribuisaun vistu liberál, tanba presaun husi Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump relasiona ho númeru rekerente azilu Amérika Sentrál ne'ebé kontinua aumenta. Líder Koreia Norte Kim Jong-un ho Prezidente Rúsia Vladimir Putin diskute kona-ba problema seguransa iha Península Koreana. Deklarasaun ne'e hato'o husi líder norte-koreanu Kim Jong-un bainhira halo vizita ba Rúsia hodi hasoru malu ho Prezidente Rúsia Vladimir Putin. Iha sorumutu ne'e, Putin hato'o ba Kim Jong-un katak husi vizita ne'e sei ajuda Koreia Norte ho Estadus Unidus atu hetan akordu kona-ba kestaun seguransa iha Península Koreana no mós atu dezenvolve lasus bilaterais. Putin mós sauda esforsu ne'ebé halo husi Kim Jong-un hodi normaliza relasaun entre Pyongyang ho Washington. Сегодня в Россию послужит делу развития двухсторонних Ha'u iha serteza katak husi ita-boot nia vizita ne'e sei ajuda dezenvolve relasaun bilaterál no ita mós ajuda atu entende oinsá atu hetan akordu ruma kona-ba Península Koreana. Buat ne'ebé ita bele halo hamutuk mak oinsá Rúsia bele fó apoiu ba prosesu pozitivu ne'ebé akontese daudaun. Ami kongratula ita-boot nia esforsu hodi dezenvolve diálogu interkoreanu, hodi normaliza relasionamentu entre norte-koreanu ho Estadus Unidus Amérika. И американских отношений. Putin mós akresenta katak Koreia Norte presiza garantia seguransa internasionál hodi desmantela nia programa nukleár. Iha fatin hanesan, Kim Jong-un hateten enkontru ho Putin ne'e importante tebes, ajuda avalia konjuntamente no mós atu koordena pozisaun Koreia Norte iha Península Koreana ho Rúsia. 바쁘면서 깊은 관심 벌리고 성의를 기울여 Hanesan ha'u hatete ona iha ha'u-nia karta ne'ebé tinan kotuk, ha'u fó parabéns dala ida tan ba ita-boot, tanba reeleitu nu'udar prezidente no asume responsabilidade hodi gia povu Rúsia. Hanesan buat ne'ebé ha'u ko'alia ona, ha'u fiar katak enkontru ne'e sei útil, liután iha fortalesimentu no dezenvolvimentu relasaun entre nasaun rua, hodi kompartilla longa istória amizade no tradisaun. Hanesan atensaun mundiál ne'ebé foka ba Península Koreia, sei iha diálogu ne'ebé signifikativu atu nune'e ita bele avalia hamutuk, no mós atu kompartilla, atu koordena no mós atu estuda ita-nia pontu de vista polítika iha Península Koreana. 적으로 이렇게 활동하고 계시는 데 대해서 축하의 말씀을 드립니다. Kim Jong-un halo vizita sein presedente ba Rúsia atu husu apoiu ba Vladimir Putin hodi ajuda negosiasaun nukleár entre Koreia Norte ho Estadus Unidus Amérika. Relasiona ho enkontru ne'e, Governu Populár Xina, liuhusi portavós Ministériu Negósiu Estranjeiru, hein katak kúpula entre Kim Jong-un ho Vladimir Putin sei hetan rezultadu pozitivu. Populasaun Marrocos rihun resin halo protestu hodi ezije ba governu atu liberta ativista na'in-tolu ne'ebé prezu hela iha prizaun. Marokianus rihun resin halo karavana ba sentru kapitál Rabat hodi ezije ba governu atu liberta ativista na'in-tolu ne'ebé organiza protestu kontra problema ekonomia no sosiál ne'ebé akontese iha tinan 2016 no tinan 2017. Ha'u hato'o ba Estadu katak hanoin rasiosíniu no sabedoria atu bele hetan solusaun ne'ebé di'ak ba ami-nia oan sira ne'ebé mak sulan iha prizaun. Asaun ne'e halo ami nu'udar inan sente laran moras tebes. الوالدين ديالهم ما كنبقاوش فيهم حنا. Manifestante mós husu ba governu atu liberta jornalista Hamil El Mahouodi ne'ebé halo reportajen kona-ba protestu ne'e. Governu Marrocos kondena pena prizaun tinan 3 ba jornalista ne'e tanba la halo keixa ba seguransa nasionál kona-ba asaun protestu ne'e. Iha semana rua liubá, Tribunál Apelasoens Casablanca fó pena prizaun tinan 20 ba ativista na'in-tolu ne'ebé lidera protestu iha tinan rua ba kotuk tanba viola orden públika no fó ameasa ba unidade nasionál. Moradores Jeórjia kuaze 300 halo protesta kontra planu konstrusaun uzina idroelétrika tanba fó impaktu ba ambiente. Moradór sira iha sidade Pankisi, Jeórjia, kuaze 300 halibur iha Vila Barkiani hodi halo protestu kontra planu governu ne'ebé hakarak harii uzina idroelétrika tanba planu konstrusaun ne'e sei estraga ambiente no mós fó ameasa ba komunidade ne'ebé hela iha fatin ne'e atu sai husi fatin refere. Tuir publikasaun husi média lokál katak, durante protestu ne'e mosu konfrontu entre polísia ho manifestante, hodi rezulta polísia no manifestante balun kanek. Relasiona ho konflitu ne'e, polísia uza gás lakrimojéniu no bala borraxa, tiru hodi hafahe manifestante. Enkuantu autoridade sira husi ministériu relevante, inklui portavós, seidauk halo komentáriu imediatu ba kazu refere. Ativista Transparénsia Internasionál Bangladesh halo protestu iha kapitál Dhaka hodi husu ba governu atu kastigu autór hirak ne'ebé hamate feto ida ho idade 19. Ativista Transparénsia Internasionál Bangladesh organiza protestu pasífiku iha kapitál Dhaka, Bangladesh, hodi husu ba autoridade kompetente atu fó kastigu todan ba ema hirak ne'ebé sunu feto ida ho tinan 19 bainhira halo keixa ba polísia atu prosesa kazu abuzu seksuál ne'ebé deskonfia halo husi profesór ida iha Eskola Islámika Dhaka. Iha fatin hanesan, estudante universitáriu ne'ebé partisipa protestu pasífiku ne'e hateten, asaun ne'e atu bolu governu nia atensaun, hodi tau matan ba feto iha Bangladesh, tanba maioria feto barak sofre ba asédiu fíziku no mentál. Asasinatu hasoru Nusrat Jahan Rafi hamosu protestu boot iha Bangladesh, hodi ezije atu halo investigasaun kle'an. Relasiona ho kazu ne'e, tuir informasaun husi média lokál katak, Primeiru-Ministru Bangladesh Sheikh Hasina hasoru malu ona ho família matebian no promete katak sei lori autór krime ba tribunál. Vítima mortál atake bomba suisida iha Sri Lanka kontinua aumenta ba ema na'in 359 no kanek 500 resin. Tuir dadus husi seguransa Sri Lanka hateten, númeru mortál iha atake ne'e kontinua aumenta ba na'in 359 no kanek aumenta ba na'in 500 resin. Vise-Ministru Defeza Sri Lanka hateten, atentadu ne'e sei bele evita bainhira intelijénsia hato'o informasaun ba ema ne'ebé sertu. Well, there was definitely a lapse of intelligence and the government has Sin, klaru katak iha sala ida entre intelijénsia ho governu, ita-boot hatene, ita tenke responsabiliza. Infelizmente, tanba bainhira kompartillamentu informasaun husi intelijénsia ba ema ne'ebé serta, ha'u hanoin katak pelumenus ida-ne'e sei bele evita ka bele hamenus. Sin, iha grupu ida, no iha indivíduu balun no husi grupu ne'e, líder husi grupu ne'e komete suisida iha Hotel Shangri-La, maibé ami sei hala'o hela investigasaun atu deskobre será ke ema seluk mós inklui iha grupu ne'e, ne'ebé la'ós de'it ba bombardeiru sira. Tanba ne'e ha'u tenke buka hatene ema hira mak envolve iha grupu ne'e. To the bombers. So I have to find out how many others are involved in this. Iha fatin hanesan, portavós polísia Sri Lanka hateten, oras ne'e parte autoridade identifika ona ema na'in ualu husi na'in sia ne'ebé deskonfia nu'udar suspeitu ba atake refere. CID confirm. Departamentu Investigasaun Kriminál konfirma ona kuadru suisida sia ne'ebé envolve iha esplozaun bomba ne'e. No na'in sia husi sira, parte Departamentu Investigasaun Kriminál identifika ona na'in ualu kuadru suisida. Has identified eight suicide cadres. Aleinde ne'e, parte polísia no peritus forenses hahú rekolla dadus iha Igreja São Sebastião, hodi hatene motivu husi atentadu ne'e. Hafoin atake, iha loron 23 fulan ne'e, grupu Estadu Izlámiku deklara katak sira mak responsavel ba atake ne'e, maibé la relata evidénsia detalla kona-ba sira-nia envolvimentu iha atake mortál refere. Enkuantu atake suisida ne'e akontese iha loron 21 fulan ne'e iha igreja tolu no otél haat iha Colombo, kapitál Sri Lanka, hodi rezulta ema na'in 359 mate, no na'in 500 resin kanek, inklui estátua no materiál barak hetan estragus. Maioria vítima hirak ne'e sidadaun Sri Lanka, maibé funsionáriu governu relata katak iha mós sidadaun estranjeiru na'in 38 ne'ebé mai husi Reinu Unidu, Estadus Unidus, Austrália, Turkia, Índia, Xina, Dinamarka, Olanda, inklui Portugal. Família vítima manifesta sentimentu triste hafoin membru família balun sai vítima ba atake suisida ne'ebé akontese iha kapitál Colombo, Sri Lanka. Família enlutada manifesta sentimentu triste ba matebian ne'ebé mate iha atake bomba suisida ne'ebé akontese iha Domingu Páskua, loron 21 fulan ne'e, iha igreja tolu no otél haat iha Colombo, kapitál Sri Lanka, hodi rezulta ema kuaze 400 mate no na'in 500 kanek. Atake ne'e konsidera nu'udar atake mortál ne'ebé boot liu iha Oseanu Índiku dezde funu sivíl ne'ebé akontese iha tinan 2009. Tuir informasaun husi espesialista katak, atake ba igreja no otél sai hanesan preokupasaun ida ba nasaun ne'ebé predominante budista. Altu funsionáriu anti-terrorizmu husi Ázia ne'ebé lakohi identifika an hateten katak, provavelmente atake ne'e realiza husi grupu ne'ebé iha kapasidade operasionál signifikativa no lidera husi komandante kualifikadu. Tuir eskritóriu Prezidente Sri Lanka, Maithripala Sirisena hateten, relatóriu intelijénsia indika katak organizasaun terrorista estranjeira iha militante Sri Lanka nia kotuk, tanba ne'e governu Sri Lanka husu apoiu ba nasaun estranjeira. Aleinde ne'e, tuir informasaun husi parte polísia katak, ema na'in 24 preza ona, ema hirak ne'e sidadaun nasionál Sri Lanka. Primeiru-Ministru no membru governu Mali rezigna an husi kargu relasiona ho masakre no inseguransa ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Xefe governu Mali Soumeylou Boubèye Maïga hamutuk ho nia estrutura membru governu deside rezigna an hafoin falla atua masakre ne'ebé akontese iha fulan kotuk, hodi rezulta pastór Fulani na'in 160 mate. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru Mali hateten, ospitalidade ne'e hanesan mensajen ida ba pás no nu'udar sinál avansa. Je voudrais dire que nous considérons cet acte. Ospitalidade ne'e mai ami hanesan mensajen pás, unidade, inklui solidariedade, no hanesan sinál vontade hodi hakat ba oin. Et de volonté d'aller de l'avant. Entretantu, tuir komunikadu husi gabinete Prezidente Ibrahim Boubacar Keïta hateten, Prezidente aseita ona renúnsia ne'ebé hato'o husi Primeiru-Ministru Mali Soumeylou Boubèye Maïga ho nia membru governu tomak. Maske nune'e, Primeiru-Ministru Maïga la deskreve razaun detalle kona-ba renúnsia ne'e. Maibé membru Parlamentu argumenta katak renúnsia ne'e akontese tanba mosu mosaun deskonfiansa hasoru governu kauza husi masakre no frakasu hodi dezarma milísia ka atu kombate militante izlámiku. Asasinatu hasoru pastór Fulani na'in 160 iha loron 23 fulan Marsu liubá, deskonfia halo husi kasadór ne'ebé pertense ba komunidade Dogon iha Ogossagou ne'ebé realiza iha Mali sentrál. Kasadór Dogon konsidera hanesan rivál husi pastór Fulani hodi hamosu violénsia ne'ebé piór liu iha istória Mali. Povu Venezuela duvida lejitimidade líder opozisaun Juan Guaidó tanba falla lori ajuda umanitária tama ba Venezuela. Povu venezuelanu komesa dezafia lejitimidade Juan Guaidó ne'ebé autoproklamadu nu'udar prezidente interinu, hafoin tentativa ajuda umanitária husi aliadu Estadus Unidus Amérika la konsege tama ba Venezuela. Enkuantu Prezidente Nicolás Maduro anunsia akordu ho Komité Cruz Vermelha Internacional hodi lori ajuda umanitária hamutuk tonelada 20 ba Venezuela no konsege distribui ba populasaun sira. Juan Guaidó, líder opositor ahorita, y Nicolás Maduro, líder del gobierno. Opozisaun ne'ebé lidera husi Juan Guaidó no governu ne'ebé lidera husi Maduro sei iha konfrontu boot nia laran ne'ebé prejudika nasaun ne'e. Juramentu husi Guaidó ne'ebé halo iha prasa ne'ebé hanesan espetákulu polítika de'it, ne'ebé viola konstituisaun no ilegál. En una plaza pública, eso no está dentro de la Constitución, eso no es legal. Dezde fulan Janeiru liubá, líder opozisaun Juan Guaidó autodeklara nu'udar prezidente interinu Venezuela hodi organiza protestu kontra Maduro. Maibé governu Maduro akuza Guaidó nu'udar boneka Estadus Unidus hodi provoka golpe i antes ne'e moradór iha kapitál Caracas husu ba Guaidó ho Maduro atu hapara ona konfrontu hodi buka akordu polítiku no meiu negosiasaun atu bele evita konflitu boot iha Venezuela. Austrália no Nova Zelándia selebra aniversáriu Anzac Day ba dala 104 hodi fó omenajen ba militár Austrália no Nova Zelándia ne'ebé mate iha funu mundiál daruak iha Turkia. Most of our originally Iha loron 25 fulan Abríl tinan ne'e, ema rihun resin iha Austrália no Nova Zelándia komemora aniversáriu Anzac Day ba dala 104, hodi fó omenajen ba Korpu Ezérsitu Austrália no Nova Zelandés ne'ebé luta iha Galípoli Impériu Otomanu durante Funu Mundiál daruak. Iha Austrália, serimónia ne'e realiza iha Australia War Memorial, Canberra. Kapitaun Forsa Aérea Austrália hateten, serimónia ne'e atu hanoin hikas militár hirak ne'ebé mate iha tinan 100 liubá. At this hour, on this day, 104 Iha oras ida-ne'e, tinan 104 liubá, Korpu Ezérsitu Australianu no Nova Zelándia iha Galípoli transforma imortál naran Anzac, hodi estabelese tradisaun imortál, servisu altruísta no luta hodi hadi'a relasaun umana. And are fighting for all that is best in human relationships. Serimónia hanesan hala'o mós iha Auckland, Nova Zelándia, ne'ebé partisipa husi Primeira-Ministra Jacinda Ardern no líder polítiku sira seluk. Xefe Governu Nova Zelándia iha nia intervensaun hateten, serimónia ne'e atu reflete atake iha Christchurch iha loron 15 fulan Marsu liubá. Tanba ne'e Ardern husu ema hotu atu hamutuk hodi kompartilla umanidade. We come together on this day to remember, to commemorate, to give thanks to Ida-ne'e halo ita atu hanoin hikas ita-nia umanidade kompartillada. Buat ne'ebé halo ita hanoin fali akontesimentu iha loron 15 fulan Marsu. Ho nune'e mak ita halibur malu iha ne'e, hodi hanoin, hodi komemora no fó ksolok ba malu. Mai ita kompromete ho valór simples husi liberdade, demokrasia no pás, ho forma ne'ebé hanesan, ne'ebé ita nunka konsidera ema nia vida ne'ebé serví ba ita-nia favór. Ikusliu mai ita kompromete hodi hanoin ita-nia umanidade kompartillada ne'ebé halibur ita, la'ós atu hafahe ita. That there is more that unites us than divides us. Anzac Day konsidera hanesan loron ne'ebé Korpu Ezérsitu Austrália no Nova Zelándia rihun resin dezembarka iha Península Galípoli, Turkia, iha loron 25 fulan Abríl tinan 1915, durante Funu Mundiál dahuluk. Sokorrista na'in-rua mout bainhira tenta atu salva mane ne'ebé mout iha tasi kosta Austrália. Ekipa resgate na'in-rua mout iha tasi estadu Victoria, Austrália, bainhira tenta atu ajuda mane ne'ebé laloran tasi dada ba tasi laran, bainhira hasai hela foto iha fatuk lolon iha foz riu Cherbourg Port Kembla Park. Komisáriu Jestaun Emerjénsia Victoria Stephen Rotaringi haktuir husi akontesimentu trájiku ne'e rezulta membru família servisu emerjénsia na'in-rua lakon vida. So today, tragically, two members of our emergency services family have lost their lives undertaking Ohin, trajikamente, membru rua husi ita-nia família servisu emerjénsia lakon vida, hamutuk ho ida ne'ebé mout uluk hodi hetan kanek grave. Na'in-rua ne'e lakon vida, ne'e hanesan trajédia ida, no ha'u hatene katak, ha'u ko'alia ne'e lori ajente Victoria hotu bainhira ha'u dehan katak ita-nia pensamentu hamutuk ho família, amigu no komunidade Port Campbell. Families, friends, and the community of Port Campbell. Tuir informasaun katak sokorrista na'in-rua ne'e listadu ho kanek grave, enkuantu mane ne'ebé mout dahuluk ne'e ho kondisaun estavel. Port Campbell lokaliza iha Great Ocean Road, fatin famozu ne'ebé lokaliza kuaze kilómetru 243 husi kosta sudeste Austrália. Fatin ne'e mós konsidera hanesan roteiru ne'ebé famozu iha mundu, tanba paizajen fatuk ne'ebé ho nia forma hanesan ular ka hanesan apóstolu 12. Bebé ida mate iha aviaun laran bainhira halo viajen husi Kuala Lumpur ba Austrália. Tuir informasaun ne'ebé publika iha média Austrália katak, bebé fulan 2 ne'e mate durante viajen husi aeroportu Malázia ba Perth, Austrália. Tuir sasin husi eis-enfermeira Nadia Parenzi hateten, bebé nia inan-aman sidadaun Arábia Saudita ne'ebé halo viajen ba Austrália atu hahú moris foun. Nadia haktuir katak, nia deteta bebé nia difikuldade ba respirasaun, tanba ne'e nia ajuda organiza tratamentu médiku ba bebé ne'e durante oras 2 nia laran, maibé la konsege salva bebé nia vida. Sasin ne'e elojia funsionáriu Air Asia tanba halo servisu fantástiku hodi halo tratamentu emerjénsia. Bainhira aviaun ne'e to'o iha aeroportu Perth, polísia no médiku australiana halo kedas atuasaun imediata hodi ajuda ekipa aviasaun. Peregrinus Hindu kuaze 100 resin realiza festivál anuál fogu, hodi fó omenajen ba elementu natureza hanesan rai, bee no ahi. Iha loron 21 fulan Abríl ne'e, peregrinu Hindu kuaze 100 resin realiza festivál anuál fogu ho atividade oioin, hanesan sunu no soe ahi, inklui baku drum-been, iha templu deuza gerreira Durga Parameswari iha sidade Mangaluru, Karnataka, Índia. Devotus Hindu hala'o jogu soe ahi ne'ebé sunu iha tali-tahan, hanesan parte ida husi rituál tradisionál hodi fó omenajen ba elementu natureza hanesan rai, inklui bee no ahi. Devotus Hindu hala'o jogu soe ahi ne'ebé sunu iha tali-tahan, hanesan parte ida husi rituál tradisionál hodi fó omenajen ba elementu natureza hanesan rai, inklui bee no ahi, ne'ebé fiar katak atu destroi hahalok aat no haraik isin di'ak ba ema hirak ne'ebé moras. Iha serimónia rituál ne'e, partisipante fahe ba grupu rua hodi hala'o jogu soe ahi ba sira-nia oponente, no iha jogu ne'e permite ema ida sei soe ahi lima. Ita kontinua notísia desportiva. Juventus konkista títulu Série A ba dala ualu hafoin halakon Fiorentina 2 a 1. Klube italianu Juventus susesu konkista títulu Série A ba dala ualu iha tinan ne'e, hafoin manán 2 a 1 kontra Fiorentina, liuhusi jogu ne'ebé realiza iha Estádiu Turin semana ne'e. Maske sofre uluk golu ida iha minutu 6 primeira parte, husi Nikola Milenkovic, Juventus konsege responde golu rua liuhusi Alexsandro Lobo Silva iha minutu 37, no German Pezzella iha minutu 53, segunda parte hodi lori Juventus bele aumenta tan rekorde Scudetto hamutuk 35. Liuhusi jogu 33 iha Liga Série A Itália temporada ne'e, Juventus manán jogu hamutuk 28 hodi akumula pontu 87, ho diferensa pontu 20 husi Napoli, ne'ebé okupa iha segunda tabela klasifikasaun. Ho vitória ne'e mós lori Juventus sai primeiru ekipa husi Itália ne'ebé bele konkista Liga Europa dala ualu tutuir malu. Eis-prezidente Barcelona, Sandro Rosell, livre husi inkéritu indemnizasaun. Tuir dokumentu ofisiál husi tribunál hateten, eis-prezidente Barcelona Sandro Rosell livre husi akuzasaun relasiona ho investigasaun kona-ba lavajen osan. Aleinde Rosell, konteúdu dokumentu ne'e hateten, tribunál liberta mós ema na'in neen husi kazu lavajen osan ne'ebé pertense ba grupu kriminozu. Rosell rezigna husi kargu prezidente Barcelona iha tinan 2004, hafoin Tribunál Supremu España halo investigasaun kona-ba irregularidade ne'ebé akontese iha klubu Barcelona relasiona ho prosesu rekrutamentu ba jogadór Neymar husi klubu Santos Brazil. Rosell prezu iha tinan 2007, hanesan parte ida husi investigasaun sentrada ba vendas direitus audiovizuál ne'ebé iha relasaun ho selesaun nasionál Brazil. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.